Halo Sobat 100, masih bersama saya Lukman Hakim dalam program 100 Institute. Pada kali ini kita akan membahas soal UN SMP 2018 pada materi pesawat sederhana. Adapun soalnya sebagai berikut. Perhatikan gambar berikut di mana diberikan 4 pesawat sederhana jenis bidang miring. Pertanyaannya, bidang miring yang memiliki keuntungan mekanis yang sama adalah. Nah, untuk mencari keuntungan mekanis dari pesawat sederhana jenis bidang miring, kita gunakan persamaan sebagai berikut Sobat 100. Jadi keuntungan mekanis dari bidang miring, perhatikan dahulu gambarnya. Nah, di sini keuntungan mekanis yang diberikan oleh bidang miring adalah sama dengan perbandingan antara panjang lintasan bidang miringnya atau S per tingginya. Nah, jadi Sobat 100, bidang miring digunakan untuk memindahkan objek dari satu titik ke titik lain yang memiliki perbedaan tinggi H. Jadi paham ya Sobat 100, keuntungan mekanis akan kita cari dengan persamaan S per H. S panjang lintasan bidang miring dibagi H adalah ketinggiannya. Nah, dari keempat bidang miring yang diketahui di soal, nomor 1, 2, 3, dan 4, kita bisa simpulkan jika keuntungan mekanis yang sama itu adalah bidang miring nomor 2 dan 4. Nah, kita akan buktikan. Di sini nomor 2 diketahui 3 meter ini sebagai panjang lintasan bidang miring dan H-nya adalah 1,2. Jadi kalau kita hitung KM-nya, S per H, S-nya 3 dibagi 1,2 untuk ketinggiannya. Kita dapatkan KM sebesar 2,5. Nah, paham ya Sobat 100? Sobat 100 bisa hitung kembali. Di sini 3 per 1,2 bisa dengan cara rubah 1,2 di dalam pecahan menjadi 12 per 10. Maka 10-nya naik ke atas jadi 30 per 12. Sama-sama dikecilkan, dibagi 6, maka Sobat 100 akan dapat 5 per 2 atau sama dengan 2,5. Paham ya Sobat 100? Dan begitu pula untuk bidang miring yang keempat di sini, S-nya ada 5 meter dan 2 meter di sini sebagai ketinggiannya. Maka nilai KM S per H, S-nya sebesar 5, H-nya sebesar 2. 5 per 2, lagi-lagi sama, keuntungan mekanisnya sebesar 2,5. Nah, Sobat 100 bisa buktikan untuk gambar 1 dan 3 mencari keuntungan mekanisnya masing-masing. Namun, pada soal ini yang memiliki keuntungan mekanis sama yaitu gambar nomor 2 dan nomor 4. Jadi kita tuliskan kembali, bidang miring dengan keuntungan mekanis yang sama adalah nomor 2 dan 4. Jadi pahami lagi Sobat 100 ya, keuntungan mekanis untuk bidang miring perbandingan antara panjang lintasan bidang miring. Ingat, panjang lintasan bidang miring dengan ketinggiannya. Oke Sobat 100, sudah cukup paham kan ya? Jika Sobat 100 sudah paham dengan video penjelasan ini, Sobat 100 bisa lanjut melihat atau mempelajari video penjelasan yang berikutnya. Selamat belajar!